Hello friends rok bhai tongbai khakhayo kahamna tongmanya hnai khana hongkang ke Loki puja ekba hojigiri ang tabuk Agartala thangai murti rok kisa nainai angko murti ora to bishal goro to murti rok dam gaboni bagai ang tabuk thara nai tongo Agartala o ngetai Agartala thangai murti tonai tei ang office bo habai phainai angke prai 10 din chuti najakba angke kisa office habai tini marke no murti rok dam basuka ekdom murti mane Lokhi matai naithok ekdom murti kwbangma tei satung butung manui rak wngsuka morok 2,500 rok 3,000 rok mukti kaisa yang ekdom ayang buchuk jortiro ekdom kwbangma mukti falnai rok satung tungmani ma wngsuka borok bo kwbangma hwnkhe mukti bo kwbangma kaham khe naimano liyachang ekdom yang buri ma naisuka. Oke, ane serai songnan hnai baje paibani nahri. Iko mo hingke tar baje. 28 baje rok. Henci baje rok. Mo kita mo kamu? 28 baje. 28 baje. Mo 25 baje. Mo ke 25 baje mose. Henci baje na 25 baje nubo. Mo hingke 20 baje. Puplok. Iku bebang bang kumo. Risum baji pumoke. Risum baji mo. Da pirela baba. Nanya mana? Mo iki pele ta. Pele ya bo. Iki pero. Mo pero. Ada bohe ke dulto. Iko. Terfun. 3 ready. Do tewa siya baba. Peli ekte. Iko yang khani tok mane tok sob mane takogo tini hojigiri ni khokjang laisi hnai ang yang musong mandiglo daire phaika angke tabukhe yang hamnai yang habui ang ama hingke to motai puja khai tongo boke puja khai tongo angke ang hingke to mami songnani angke anin logini hingke to bo dogano thangjak boke dogan khoi tongo angke yang tabuk chicken naiti nongna phunuknai tok paitomani asta angko naiti mo rugui sanai rugui asta rugui sanai rugui samon pore tei pono songya mo siman chasinai tini hojigirini.
माखासेनि बायजोगिरिनि बागै मुथाय माने मनां मति फायतो माने थानाय थांनायदि संख्या मुथाय रबाख्या माने फुजा रबाख्या मति थानाय maka thalik kholai bansang maka kurok khoi salai manisang